awkah ka duhmi phun hnih a si i ka van rel ta lai. Pakhatnak ah rel ka duhmi cu pakhatnak ah rel ka duhmi cu lamkaltu Lamkaltu pakul, lamkaltu pakul 35 nak hi ka rel lai. Pek lei ah hin hmuh lennak in lunglawmhnak a um deuh tiah a ti. Mirang holh kan rel piak te hna law kan fale hna ve nan va ngai tuah mu. It is more blessed to give than to receive. Ke Bible nih ka chimmi cu zei si ve peknak lei maw thluachuah um deuh ma cun hmuhnak le pek lei ah tiah ti le pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh tiah ti. Ma cun hmun hnihnak ah rel ka duhmi cu Filipi dal li ka rel lai. Filipi dal li cang hi sarih nai ka rel lai. Nan laksawng hmuh ka duh ka duh lawng cu a si lo. Nan cazin zongah miaknak i ṭial chap ve seh ti ka duh. Cucaah hi ca kan kuat mi hna hi bawmhnak nan ka kuatmi vialte ka hmuh dih hna tinak ca a si. Kaa zat leng tiangin nan ka kuat. Epaphroditus nih nan laksawng cu a rak ka phorh i ka herhmi vialte cu ka ngeih dih ko cang. Hi nan laksawng hi Pathian nih a duh i a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk an si. Cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Kan Pa kan Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Le hi ve tuchun caan ah ve kan zapi tein ruat awkah rel kan duhmi si. La building Sunday si te ni hin hi building Sunday si la pakhatnak ah ma mai man zoh tu hna la maw pakhatnak ah van zoh ka duhmi cu mai hi si zumtu kan nunnak hin dah biapi taktak mi cu zei si tiah cun khoika dah thlaici kan tuh lai timi hngalh hi si. Le thlai khoika dah thlaici kan tuh lai ti hngalh hi si i pakhatnak ah kan Khrihfabu nih thlaici kan tuh dingmi cu cheuhra cheukhat a si. Mu cheuhra cheukhat pek hi ve biakinn biakinn raining kan pek khawhnak ding caah kan pekmi a si lem lo. Pastor lakha kan pek khawh ding na ding caah kan pekmi si lem lo. Pathian bia nih pe u tiah kan ti caah kan pemi si i a petu hna cungah cun ve van innka hi kan on piak hna lai, thluachuahnak kan pek hna lai tiah Pathian bia kam bu ah kan pekmi si. Ye cucaah cun pakhatnak ah thlaici tuhnak hmun kan ngeimi cu cheuhra cheukhat kan pekmi te hi si. Le cheuhra cheukhat na pek tikah khan zei na si tiah cun thlaici na tuh. Nangmah caah na zunmi um lai, ma cun na fale nih an zunmi um lai, le ma hi thlaici na tuhmi pakhat si ti kha chim ka duh. Le cucaah cun cheuhra innthek na ngei ko nain tangka a luhmi na ngei ko nain cheuhra cheukhat na pek lo si ahcun teh thlaici na tuh lo caah a si lai. Le thlaici na tu lomi a si ko. Cucaah cun hmailei kha ve midang nih tampi an zun tikah khan zun ding na ngei te lai lo. E mah caah khan ve atu hi thlaici tu caan si i thlaici tu caan ah khan ve cheuhra cheukhat na pekmi te khi thlaici na tumi si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah thawhlawm. Thawhlawm si i mah hi Deuteronomy paruk ah khin aa ṭial i keimah biaknak nan ra tikah hin kut ro nan ra lai lo ti. Kut ro ka timi cu zeihmanh i ken lo pi khin nan ra lai lo ti. Ve thawhlawm nan i ken lai tiah Pathian nih a kan ti. Cucu ve nangmah ning naa lawm zat bak khin khi Pathian sinah na rak put dingmi khi si. Le kan chim tawn bantukin biakinn ah kan ra tikah hin Jesuh kha khoika dah a ṭhu? Jesuh kha ka ṭhu te nan ruah? Ha? Nanmah sinah. Deborah siseh Deborah hi ka uar tukmi ka dawt tukmi ka fanu si. Jesuh hi Jesuh hi biakinn ah na ra ti khan khoika dah ṭhu? Hmai ah maw? Jesuh hi thawhlawm peknak bawm bawm pawng ah ṭhu ti si. Le ve thawhlawm a pekmi hna kha thawhlawm nan pekmi hna kha an zoh hna ti vips pek caan si le ve vips hi a philmi hna nan ma? Ve an an ti tawn cu maw kanmah Khrihfabu cu nan si maw ka thei lo. Ve vips pek caan si tikah khan te thawhlawm pek ka dai thlang ngai ti cu. Ka pek te lai tin a pek lomi tampi an um ti si. E cucaah cun biakinn ah na rat tikah hin ti zeitin dah Pathian na biak timi Jesuh nih an zohmi si. E zeizat dah na pek timi zong khan an zohmi si i nikum nikum ah kan chim cang hna bantuk khan kanmah kanmah Khrihfabu cu peknak le kan ṭhangcho cu thawhlawm si. Hlan lio cu ve a hrimi lawng te kan pek. A hrimi cu zei a si? Sawmnga ca. Sawmnga ca lawng te kan pek. Sawmnga ca lawng te kan pek. Nikum thawk in kan kai i ve ve a senmi te hna tel cu. A balo yong te hna tel cang cu. Eh makha na vis zong kha makha si ko. Le cucaah cun ve kan Khrihfabu ah ve lawmhnak bia zong Pathian sinah kan kan chimpiak mi hna cu zei si tiah cun thawhlawm pek ah nan thang ṭhangcho. 50 ca cu ve innthek nge nge ri lomi hna nih pek ding si cu mu. Le 50 ca hna ral ṭha tin kan pekmi khi cu Pathian hmai kan khap lo si ko. Kan khap lo ni si ko. Le ve khual na ngei cu mu 50 pe u law nan pe ngam la maw? Ve a ca can ah hin ve khi zeiti khual ram hna khi Khrihfabu tangka ki man kan pek tawn hna cu mu zanga hna kan pek ah hin cun lunglawm deuh lai cu zan hi na ka pek ter lo ve ka khi za pa ko la i Pathian cu sawma ral ral hra te nan pe mi kha cu si deuh lo a tlawm mi zakhat te cu nan pe hau in thek i mi hna cu ve boiniang te pawl Robert te pawl cu engineer si le ve zakhat na tam deuh nan pe hrim hau ko me e Cu bantuk khan ve zei ti lai Bawipa nih a kan pekmi cio te kha pek ding kuro in rat lo ding kha hi Deuteronomy chungah khin kan chimmi si. A pathumnak cu mission si. Mission si ve mission khi atu hi kan zoh hna le ve khi mission ca khi kum khat ah thong khat maw thong hnih te tal cu nan thawh hau. Nan thawh hau. Nan thawh kho lai maw? Thawh kho e. Hi zat thluachuah pe mi hna hi ve thla hlei ni um le thla hnih ni chungah thong hnih the thawn tina cu nan thawh khawh si. Thawh bu ri tong tam zongah mission nan pe mi cu thlarau tlo tlainak ding ca si. A dang te bak si. A dang te bak si. Cucaah cun atu hi ve Steve nu hi Steve pa he nung cu maw Steve pa hi ve zeitilah a ṭhat lo nak zong tampi na hmu ko lai na ti Steve nu a dawt ding hi mak cu le Steve nu hi zei ruang Steve pa he nung kho tiah cun te misi a rak ṭuan le maw misi ta hi cu atu mi te cu misi me he ve nungak pawl zong tlangval pawl zong khe khe misi ṭuan u ve Bawipa nih thluachuah pek hna la si lo me le misi ṭuan u nungak le misi ṭuan misi me hi atu lio atu lio hi siang kai le a kan ṭuan rit lo a si kho men tu lio tu cu ka thei lo ka ti la cu an nungak le cu mission ah bak a thlah mi si mi hi le chim ka duhmi cu te cun mission rian ṭuan zong hi zeiti te la Bawipa nih kan fial mi si Bawipa nih kan fial bak mi si le le kha van phil lai ci mu pakhat na nan tu mi cu cheura cheu khat cheura cheu ka pek phil hlah u Bethlehem thing cha po Maw a dang ka tuah ni um, khualtlawng ni um, ve zei a dang program tampi ngei hmanh law na pek hmasa dingmi cu cheura cheukhat si. Cheura cheukhat si. Cucaah cun van pe van philh hlah u. Ma cun thawhlawm i ken philh hlah u. A hrimi in khen na ngeimi vialte a hrimi i ken ti hlah u. Si lo me? Ma cun mission caah ve thla hlei mi thla khat ta cu ve na tangka chung in mission ca thawh khawh nan i zuam lai. Nikum nan thawh maw? Nan sung cang thawh lomi cu nan sung cang. Le tukum ve thawh caan um rih. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Le a palina cu zei tiah cun biakinn caah biakinn cu zei si rocung nu nih kan fale hna khi leiba kan ro lai lo ti si. A kan ti tu kha a chim ka mu. A dang vialte ro i pe khi ṭha ko. Leiba ro i pe khi ṭha lo. Leiba ro i pe khi ṭha lo. Oh, ka fa ka thi cang lai i nangmah na cham ti aw ti leiba i ro khi ve a ṭha lo tuk mi si. Cucaah cun nangmah chan ah keimah chan ah kan cham khawh ni ahcun cheuhra cu kan kan pekmi kan chammi lo a hnga lo. A tlawm i kum khat ah zeimaw zat cun na thawh hrim hau. Le na hna a ngam ning ve ka khuru bak. A caan tampi um lo si tu hi rian na ṭuan khawh na hi van rel hmanh. Ve a tawi ti cu a tawi ti cu cucaah cun ve nangmah na na chan lio hin ti na fale hi leiba na ro lo mi ah hin ti ve zeimaw cu na thawh hau kan thawh hau le atu ni hi kan kal ti lai lo hmaikum GM ah kan thlen cang lai Cabawm maw kan phawt lai asilole thawkhaw zat maw kan thawh lai asilole inndong maw kan phawt lai ve kan thlen lai kan thlen bak lai hiti nih ve hnangam rumro in khua kan sakmi hi cu a nga lo atu tlawmpal ah Bible kan rel te hna lai E a palinak ah a ummi cu zeitin sifah ngakṭah sifah ngakṭah cu ve Bawipa zanriah kan ei khawh in te kan pekmi te hi sifah ngakṭah ca si i le makha sifah ngakṭah kan bawmhmi hna si i makha Bible cang kha tampi rel in kuna te khan ka rel ti lai lo le kan zapi te Bible van chuah tu si Bible kan rel tu hna la Hakai pakhatnak Hakai cauk nan kau tu la Hakai Nan rel bal maw Hakai khi? Hakai zong hmu har ngai lai. Nan rel bal lo cu mu. Keimah cauk ah cun keimah cauk ah cun biakam hlun ah mu Ochia keimah cauk cun za thongkhat le 57 mu thu si da at thu sin Fem fem tisu si de atusen fem tisu a um la. Hakai. Ka maka khin biakinn saknak kong aa ṭial. Hakai. Takom hnu maw? Hakai cun hnu maw? Hah? So va du. Nai. Va va kau ve tuah. Old Testament sida at o femtishu a si ke ma cha cun nan ni cha cun tlawmpal te dang me lan cu mu. Ka ve a ngan pakhat mu capital N ve tampi Bible kha ka hriphia le lo ve Bible ca kha kan rel la le tlawmpate ve fianternak kan tuah le mu ke na mu cang ma ke 1 2 3 Siangpahrang Darius a bawi kum hnih kum thlaruknak thla a ni khat ni ah profet Haggai sinin Shealtiel fapa Zerubbabel, Judah ram uktu le Jehoiada fapa Joshua tlangbawi ngan sinah Bawipa bia cu a phan. Ralkapbu Bawipa nih Haggai cu hi miphun nih hin Bawipa inn cu sak ṭhan awk a si rih lo, an ti, tiah a ti. Kha van ngai ta u. Atu hi biakinn hi ve biakinn ca hin ti pe a hal rih lo tiah na ti men lai. Asinain ve pek caan cu tu hi si. Biakinn a biakinn cu kan ngei ko nain kan lim rih lo. Leiba hi kan cham dih rih lo. Atu bak hi pek caan si. E cu bantuk khan atu Hakai chan ah hin te ve Pathian nih a rak timi cu aw hi miphun nan hin ti biakinn sak hi atu hi a cu rih lo tiah an ti ee tiah a ti. Kha kan pe lai 1 2 3 cang thumnak. Ka hi bia hi profet Haggai sin cun a va phan. Hi inn hi rawknel dul in a ril ko lai hin nannih cu inncung ṭhaṭha a ngeimi inn i um cu a caan a si maw? Cucaah hihi ralkapbu Bawipa nih a chimmi bia cu a si. Nan umtu nih hi ruat hmanh u, atu cu nan tampi nan tu ko, sihmanhsehlaw tlawmte lawng nan zun. A ei cu nan ei ko, sihmanhsehlaw nan orthi a tim bal lo. A din cu nan din ko, sihmanhsehlaw nan i zat cio cio tiang lawng a si. Puan cu nan i ai ko, sihmanhsehlaw nan khua a lum bal lo. Rianṭuantu nih khan an ṭuan man an hmuhmi cu zaanlem chungah an sanh lengmang ko. Ralkapbu Bawipa bia cu hi bangin a si: Nan umtu nih hi ruat tuah u, Tlang ah khin hung kai u law thing hi hung la u law ka sunparnak langhter khawhnak hnga ding ka ca i aa tlakmi inn pakhat in sa tuah u, tiah Bawipa nih a ti. Nan kawlmi cu tampi sihmanhsehlaw nan hmuhmi cu a tlawm. Nan rawl ṭuanmi cu inn i nan hun tlunpi ah khan kei nih lolak in ka rat sem hna. Zeicahdah hi bantuk in a si tiah Bawipa nih a ti. Hi ti a si cu nannih vial nih i dawtnak inn nan ngeih cio cang i kei ka inn vial rawk nemnul in a ril ko caah hin a si. Van nih dam tlakter u lo le vawlei nih a theitlai a chuah lo cu nanmah ṭhat lo ruangah pe a si cu. Cucaah ram cungah siseh, tlang cungah siseh, fangvoi cungah siseh, mitsurhang thar cungah siseh, chiti cungah siseh, vawlei cung in a chuakmi thil paohpaoh cungah siseh, mi cungah siseh, saṭil cungah siseh, mi nih an ṭuannak in a chuakmi thil paohpaoh cungah siseh, rawlzarnak kha ka tlunter, tiah a ti. Okay. Makha ve prophet Haggai sinah khan Pathian bia rak phanmi si. Le ve a tampi nan nan tu ko e sim na ten tlawm te lawng nan nan zun e. E tampi nan ṭuan ko e sinain na iza bal lo e. Puan cu nan i vor ko e sinain nan khua lum bal lo e. A ei cu nan ei ko e nan or thi an hnim bal lo e. I zeiruangah ti ahcun ve keimah ka inn vial rok nan nul in um i nanmah kha inn ṭha ṭha nan um ca hin a si e tiah ralkap bawipa nih a ti. Cucu Bethlehem Church zongah tukum chungah Pathian nih nan sinah bia a chimmi siseh le ve inn hi ra sa u, inn hi ra sa u, ve keimah nih thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih a timi khi tuchun caan ah hin ve nan sinah chim ka duhmi si. Le thlaici tu nai maw hmun thum cu maw hmun thum um le mi ve ve kan tu hna lai kan timi kan ti sawh hna lo. Hmailei thluachuah hmu hna seh ti hi kan nunpi hna caah a si. Le Bible ca van kau tuah kha Filipi kha ka rel ṭhan la. Filipi dal li ka rel cang ka rel ṭhan hna la. Filipi dal li ka le sa sam Filipi capita fira. Filipi a ngan pali a hme he sarih. Kha keimah cauk ahcun ve Biakam Thar then New Testament 142 142 a si. Na hmu ma? Ke na hmu cun ve hlei sarih nai ka rel la. Hmuh ka duh lawng cu a si lo. Nan cazin zongah biaknak in ṭial ve seh ti ka duh. Okay, kha van van zoh tuah u law. Paul nih khan ti ve ca kun hna cu bawmhnak kan pek lai, bawmhnak rak ka pe u tiah ca kun hna i le bawmhnak rak ka pe u tiah ti cu mu amah hi amah sinah amah nih amah ca halmi hna si. Atu hi keimah nih khi ti bawmhnak rak ka pe u ti law ti ve ka thawngṭha chim na ngai ti lai lo. Amah nih khi ti rak ka bawm u, Pathian rian ka ṭuannak rak ka bawm u, mah le khua ka tlawng lai rak ka bawm u, mah le ka kal lai rak ka bawm u tiah a ti hna cu a ti hna le a be mah kha an kuat hna an kuat hna le an pekmi kha ca van ṭial ṭhan tikah a timi hna cu nan laksawng ka hmuh hmuh ka duh lo cu si lo ti nan cazin zong ah miarnak i ṭial chap ve seh ti ka duh caah a si ti hi keimah rak ka bawm u tiah kan timi hna i nan ka pek tikah hin nan cazin hi Bawipa nih tam deuh in karter selaw tam deuh cazin i chap seh ti ka duh caah a si ti cucu Pathian nih Paul nih khi ti Khrihfabu a hal mi hna i a hal sawn hna lo cu a ve a rum ti nih hal hna i cucaah cun ve keimah nih ti thlaici ti kan tu lai kan ti mi hna hi kan ti sawm mi hna si lo nan tangka hi ka duhmi si lo mission ca nan pe zong keimah ca zeihmanh san a tlai lo nan thei maw asinain hi nan peknak thawng in nan cazin ah ve miarnak i ṭial seh ti ka duh caah a si. Cucaah cun ve Pathian bia kha nan theih i nan tuah taktak a si ahcun ve ve thluachuah nan co la. Tangka hi nan khawn ko lai, rian nan ṭuan nan nan khawn ko la. Le asinain khawn lengmang ko hmanh u law zeizong vialte hi vawlei ah dih dih lai. Asinain Pathian sinah na pekmi hna cu na fale hna nih an ra zun lai i vancung ah thluachuah um lai silome nangmah na nunnak hrimhrim ah thluachuah an pek lai. I mah khi ve mah hi hmu hna seh ti kan duh caah ve thlaici peknak hi ve bawm pathum hi panga hi kan chiah piak hna. I a tanglei kha kan rel lai cang 18 kan pe lai cang 18 tuak aa tan kha kan rel lai one two three. Cucaah hi ca kan kuatmi hna hi bawmhnak nan kan kuatmi vialte ka hmuh dih hna tinak caah a si. Kaa leng tiang in nan ka kuat. Epaphroditus nih nan laksawng cu a rak ka phorh i ka herhmi vialte cu ka ngei dih ko cang. Hi laksawng hi Pathian nih a duh i a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk a si. Le raithawinak na tuah cu mu a rim a van thaw i Bawipa lung a lawmhter bantukin Pathian sinah nan pekmi nan chaw hi a si. Bawipa ka lawm tiah hla nan sak bantuk hin nan pekmi zong hi Bawipa nan biakmi si ve cu. Cucaah cun Bawipa nih hin ti Bawipa bia kan timi hi Bawi biakinn ah na rai hla na sa lawng si lo. Na chawva na pekmi zong hi Bawipa sinah rimhmui raithawi bantuk a si. Cucaah cun ve mah hi thlaici tuhnak panga hi thlaici tuh tiah kan timi hna cu si. Hlei kan rel lai 1 2 3. Cun Khrih Jesuh chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai. Kan Pa Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Le Jesuh Khrih chungah zeizong vialte tlamtling tein a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte an pek hna lai. Cucu Pathian biakam si. Minung nih nan fale hi an herhmi vialte nan pe kho lo. Kan herhmi vialte a kan pe khotu Pathian nih ve nan herhmi vialte an pe khawh hna. Cucaah cun ve hihi tu law thlaici tu law Bawipa nih nan herhmi vialte an pek hna lai. A donghnak bia Bible ca kan rel dihmi cu lamkaltu pakul ma si? Kan rel tu hna lai. Lamkaltu pakul. Lamkaltu pakul. Lamkaltu cu et John, Melom John or Rome. Lamkaltu Capital Sua. Na hmu ma? Ve am he 35. 35 e 35 cu na hmu ma? 35. Na hmu ma? 35. Capital Sua verse 35. A donghnak tlang te ah mu ve pek le ah hin timi nan hmu ma? Pek le ah hin ve van kawl uh sister set ni ah khan pek le ah hin na hmu ma? Julia na hmu ma? Hmu rih lo. Kha pek le ah hin timi kan rel lai. Kha pek le hin 1 2 3. Pek le ah hin hmuh le nak in lunglawmhnak a um deuh. Mah hi aho chim si tiah cun Jesuh nih chimmi si. Le pek le ah hin hmuh le nak in lunglawmhnak um deuh tiah ti. I ve keimah nih ka ruahmi cu ka hmuh ah hin ti lunglawmhnak um deuh tiah ka ruah cu. Asinain ve hmuh ah hin hmuhmi na hin ti pek le hi ve lunglawmhnak um deuh ti Bible ca nih a ti. A petu si maw nan duh dia a hmutu si? Petu si. Zemia a petu maw na si duh deuh a hmutu? A petu cu thei maw na fiang maw? Oh, a petu si maw pe ka tim cu i den som i. Oh so ve a cotu ka ti den som fo. Le a petu maw si na duh deuh ve a cotu? A petu. Le Bible ca chung kan timi cu a petu ki a cotu si nain ti a petu si hi ṭha deuh ti. Nan co lengmang ko. Si lo me? Lahkhah na hmu lengmang ko sinain petu dirhmun na dir kho lo ahcun ve lunglawmhnak taktak na hmu kho lai lo. Kei ka ruah tawnmi cu a cotu si hi ṭha deuh rua te ka ruah cu. Asinain mi a pe khotu a si hi a len in a ṭha deuh. Cucaah cun ti ve pek khawh ni ah Bawipa nih an pekmi hna hi nan i lawmh tuk ding si. Cheukhat cu ka pek ding na ngeimi te hna hi nan i lawmh tuk ding si. Nai lawmh thiam lo ahcun ti na pek khawh lo caan a phak te lai. Ve caan caan tawi te chung lawng hin mah bantuk caan ṭha hi hmuh khawhmi si. Cucaah cun ve building Sunday tiah kan ti i ve building caah ve tuchun kan thawhmi zong siseh, ma cun thaizing kiptu nan pek dingmi zong siseh ti mah vialte hna khi ve zei si tiah cun nan pek tikah khan ti thluachuah a um deuh ti khi si. Le a donghnak bia tuanbia pakhat te chim ka duh hna cu Galilee rili le rili thi mu Dead Sea Dead Sea an timi le Galilee Sea ti ve mah mah kong van chim ka duh i le rili pahnih a um i Dead Sea kan timi cu rili thi tiah ti rili thi kan timi cu a ve aa dil lawng aa dilmi si. Aa dil lawng aa dilmi si i a chuahnak um lomi si ti si. E aa dil lawng aa dil tikah khin ti a luhnak lawng bi a chuahnak um lo tikah khin amah rili khi a thu. A thu i a chung i saram nung ca zong saram nung zong khan um kho lo, nga zong an um kho lo, a al i ve zeihmanh thil nun um kho lo. Minung ca san a tlai lo khi ai cang. Asinain Galilee rili kan timi cu a luang i a chuaknak ṭha tein um. Cu tikah a ra luh ṭha a ra luh na bantuk khan a chuah na ca khan a thiang peng. Mah kha chungah khan nga zong tampi um, minung ca zong a san, san tampi a tlai, tlai ti si. Cucaah cun Khrihfa nun kan timi cu mah bantuk cu si an ti. Cucaah cun ve thluachuah khi tampi na co ko na tein ve Bawipa sinah hin ti pek na thiam lo i thlaici tu na thiam lo si ahcun ti ve khi nangmah kha ve rili thi bantuk na si lai. A thumi ve santlai lomi na si lai. Asinain ve a ra luhnak bantukin Bawipa sinah hin thlaici tu na thiam si ahcun nangmah cu Galilee rili bantukin a thiang pengmi, mi ca zong san a tlaimi, ve ai dawhmi ve zumtu na si lai ti hi tuchun caan ah a donghnak bia chim ka duhmi si. Thla ka cam ta lai.